Miserere mei, Deus, secundum misericordiam tuam. Et secundum multitudinem miserationum tuarum, dele iniquitatem meam. Amplius lava me ab iniquitate mea, et a peccato meo munda me. Quoniam iniquitatem meam ego cognosco, et peccatum meum contra me est semper. Tibi, tibi soli peccavi, et malum coram a te feci. Ut iustus inveniaris in sententia tua, et rectus in iudicio tuo. Ecce in iniquitate generatus sum, et in peccato concepit me mater mea. Ecce in veritatem in corde dilexisti, et in occulto sapientiam manifestasti mihi. Aspersus me hyssopo et mundabor, lavabis me et super nivem dealbabor. Audire me facies gaudium et laetitia, et exultabuntur atque contrivisti. Averte faciem tuam a peccatis meis, et omnes iniquitates meas dele. Cor mundum crea in me, Deus, et spiritum firmum innova in hysteriibus meis. Ne proficias me a facie tua, et Spiritum Sanctum tuum ne auferas a me. Redde mihi laetitiam salutaris tui, et spiritu promptissimo confirma me. Docebo iniquos vias tuas, et impia te non convertentur. Libera me de sanguinibus, Deus, Deus salutis meae, et exultabit lingua mea iustitiam tuam. Domine, labia mea aperies, et os meum annuntiabit laudem tuam. Non enim sacrificio delectaris, holocaustum si offeram, non placeris. Sacrificium Deo spiritus contribulatus, cor contritum et humiliatum, Deus, non descities. Benigne fac, Domine, in bona voluntate tua Sion, ut aedificentur muri Ierusalem. Tunc acceptabis sacrificium iustitiae, oblationes et holocausta, tunc imponem super altare tuum vitulos. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Christus factus est pro nobis obediens usque ad mortem. Mortem autem crucis. Amen.